La Armada de Colombia enfrentaba el desafío de gestionar eficientemente las consultas y solicitudes de sus usuarios. Desarrolló un chatbot inteligente en WhatsApp que filtra y categoriza las interacciones, garantizando que solo los casos relevantes sean escalados a agentes humanos, mejorando la productividad y facilitando la identificación de perfiles idóneos para procesos como reclutamiento, servicio al cliente o generación de leads. Se logró una clasificación avanzada de leads basada en criterios comerciales, optimizando los tiempos de respuesta y la eficiencia operativa. Gracias a esta implementación, la Armada de Colombia ha optimizado sus procesos internos, ofreciendo una atención más eficiente y personalizada para sus usuarios. Simplifica y automatiza la gestión de tu empresa con Fogata Bots.